two, three, four. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ito. Na! Mababo, malabo eh. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Okay, boss. Na! 1, 2. Isa pa. Ayun, traffic ha, traffic. Pasulong! 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Oh, pinto! Kita. Oh, kita. Oh. Kita. Kita. Nah, kita nga oh. Teka muna, i-go natin. Oh. Puta, pogi oh. Pogi. Huwag mo gagalaw. Pogi, isa pa. Ay, may traffic. pati si Presi kinanta nila. Tama na? Lola, okay. Upo na. Ano kape mo? Kape daw ka. Ano kape mo? Tudalas. Ha? Tudalas. Barako. Tudalas. Baka pupukot kita rin eh. Ano? Siba. Wala. Madilim. Wala mo na ako lisensya. Ilaw. Tawanin mo sila, lakad ka. Ganun, para... Dali, tayo dito, dali. Dito, dali. Binigay sa inyo, kapitan ng sombrero, iwan. Patahin mo kasi. Dali. Ayaw, dito, ganun. Tawag, ganun. Ito yan eh. Wala. Low. 1, 2, 3, 4. Ganda pa pito na kahit saan. Ulit. Ulit eh. Parang patay ko eh. Oh yeah, traffic. Ay pa, meron pa, tumarating. Ay, hindi na. Sige, diretso mo. Close up. Pogi oh. Smile. Pogi oh. Smile. Ngiti yan, ngiti. Ngiti daw, ngiti. Nakikita yung ngiti. Mamatya ka na. Okay. Acho, march. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Pasalong. Stand. Pasalong lalakad ka. Wow na, kape na, boss. Kape. Ay, ako nagtitimpla, boss. Anay. Kape. Eh, ba't si Kuya Rainier? Si Kuya Rainier. Kuya Rainier ang inaano mo. Isa yung nanonood sa... Isa nanonood. Sino? Ay, boss. Yung panyo. Alam mo, si boss. Boss mo yan doon. Binibigyan ko ng kain. Diba? Pagtimpla mo raw yung kwan. Kape daw si si boss manager. Boss manager daw. Close up. Naks na makaganda. Kagwapo. Kagwapo naman ang bata. Ano pangalan mo? Kalyo Pepe. Kalyo Pepe. Ikaw? Kita. Oh, si Kita. Close up oh. Oh. Say hi.
madali pa sa kausapin yung si kaysa kay Lord. Ano? Mas madali pa itong kausapin niya sa kay Lord. 1, 2. Ay, magkukulaw, lagot. Oh, lagot ka. Toti! Hello! Wow! Wala nga, parang konsehal ng bayan ah. Yorme! Hello, Katie. Daniel Fernando! Sino ba itong katabi mo? Duke. Ha? Si Duke. Oh. Yo. Oh. Si Kapitan. Oh. Kamay naman niya. Oh. Malabo yung nasa tingin ko eh. Ah, why